Ta e fraccion number 11 di parlamento, principalmente fraccion di MEP, ta esunnan cu a logra di cambia e prome Rijkswet. Si boso ta corda, ta che cu a wordo presenta, nos a cambi'e den coho. Dicon nos a haci esey? Ta e preguntanan cu a wordo manda di parti di parlamento di Aruba, den e caso aki fraccion di MEP cu a dirigi esakinan, te cu awe ainda Tweede Kamer no por contesta. Te cu awe, gobierno di Hulanda no a manda contesta pa Aruba tampoco. Esey ta nifica cu nan a haya nan obliga di bolter e ora e locual cu ta e prome Rijkswet bahe for di mesa, bin coho dje na bilanspakket y tur e otro cosnan cu nos ta comprende y ta trahando cu nan awor aki. Esey no a haci nos tambe cu nos a sigui ariba locual cu ta e di dos Rijkswet, cu ta esun aki nan cu nos ta papiando di dje, cu practicamente Parlamento di Aruba, Parlamento djesun e tempo ey a bisa cu tur e normanan cu ta den e Rijkswet, nos como Parlamento, nos ta pasa un ley den Parlamento unda cu ta obliga e gobierno pa mantene su mes na e normanan cu ta den e Rijkswet. Pasobra ta Parlamento di Aruba ta controla gobierno di Aruba, no Parlamento di Hulanda ta controla gobierno di Aruba. Dus a base di esey nos a pasa e ley eynan den Parlamento, e ley a wordo aproba awe. Pais Aruba tin un LAFT cu tur e normanan aki y esaki ta e trabou cu nos a bin ta haci den Parlamento y bo ta mira tambe resultado, surplus di parti di gobierno, maneho maneho financiero serio y bo ta mira cu e direccion cu pais Aruba ta creciendo y ta bayendo ta di mehoracion ariba e parti di finanzas.